tè ba mwen. Ti Manno, éti ou ka alé? Woy, Ti Manno. Ti Manno, éti ou ka alé? Ay, woy, woy, Ti Manno. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen ka désann an vil, mwen pa sav. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen kay chèché lanmonné gwo biyé. Ti Manno, éti ou ka alé? Éti ou ka alé, éti ou ka alé? Ti Manno, éti ou ka alé? Anba pwaryé-a tanbou-a ka woulé. Ti Manno, éti ou ka alé? Mé sa ki tanbou-tala, yayay. Ti Manno, éti ou ka alé? Sa ki tanbou-tala, man mélé. Ti Manno, éti ou ka alé? Anba pwaryé-a tanbou-a ka woulé. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen kay chèché lanmonné gwo biyé. Ti Manno, éti ou ka alé? Mwen ka désann an vil, mwen pa sav. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen té présé, man fè ba lotowout. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen té présé, man fè ba gran chimen. Ti Manno, éti ou ka alé? Yélélélé, yélé, yélé la. Ti Manno, éti ou ka alé? Yalalala, yala, yala lé. Ti Manno, éti ou ka alé, éti ou ka alé, éti ou ka alé? Ti Manno, éti ou ka alé? Mwen kay chèché lanmonné gwo biyé. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen ka désann an vil, mwen pa sav. Ti Manno, éti ou ka alé? Mwen té présé, man fè ba lotowout. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen té présé, man fè ba gran chimen. Ti Manno, éti ou ka alé? Éti ou ka alé, éti ou ka alé? Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, éti ou ka alé, Ti Manno? Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, Ti Manno, éti ou ka alé? Ti Manno, éti ou ka alé? Ti Manno, di mwen la ou alé. Ti Manno, éti ou ka alé? Éti ou ka alé, éti ou ka alé? Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen ka désann an vil, mwen pa sav. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen kay chèché lanmonné gwo biyé. Ti Manno, éti ou ka alé? Mwen kay chèché lanmonné gwo biyé. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen ka désann an vil, mwen pa sav. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, yélé, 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 yélé la. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, yélé, lélé, yélé, yélé la. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen ka désann an vil, mwen mélé. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen ka désann an vil, mwen paré. Ti Manno, éti ou ka alé? Éti ou ka alé, éti ou ka alé? Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, éti ou ka alé, misyé Ti Manno? Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, mwen kay chèché lanmonné gwo biyé. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, anba pwaryé-a tanbou-a ka woulé. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, anba pwaryé-a tanbou-a ka woulé. Ti Manno, éti ou ka alé? Anba pwaryé-a danmyé-a ka woulé. Ti Manno, éti ou ka alé? Éti ou ka alé, éti ou ka alé? Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, yélé, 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 yélé la. Ti Manno, éti ou ka alé? Ah, yélé, yélé, yélé la. Ti Manno, éti ou ka alé? Manman, manman, non, nou pé ba nou an bèl lanmen. Misyé Yvon Lamorandière, bèl bonswè. Bèl bonswè tout moun, bèl bonswè Polo, bèl bonswè Matinik. Man sav sé ou ki nouvo kowòdonatè. Ou dwa mandé ou monté an grad la, sé an moun. Non, o nivo bèlè-a, pa ni zafè monté an grad. Sétadi k'a la limit, sé lèspri-a toujou la. Donk, man kowòdonatè, mé man kowòdonatè, mé ni an ékip épi mwen. A, mé jistèman, man lé ou prézanté mwen, ou ni an boug a dwèt ou la, ou la, ni atann ou oubliyé. An manman, Michel, véyé kò'w, an manman, larivyè pilòt. A, sé vré, la, an ka palé ba'w. Anlè babli mwen sa, bonswè tout moun, sé Alex Pastel. Wè, mésyé de la PPKM. Ah, la PPKM. Épi nou ka bat, épi an moman, épi la, on bèlè. Pou nou mennen bèlè-a alé, pasé nou flanbo-a, nou ka éséyé pòté pi lwen, tou nou pé, kwa. Wè, wè, wè. Nou ni osi Thierry Ramael ki sékrétè. Mwen té konn an chanson kon sa. Ramael. Oh, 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 Ramael. Sa fè dé fwa ou pa fè, wi. Mé Thierry, mé ki wòl ou an bagay-tala, ou la, ou asiz, ou ka véyé sé boug-la kon avan di sé, mwen non. Obsèvatè. Sé ou ki gad di kò-a. Non, li, i sékrétè. I sékrétè, wi, wi, wi. Sékrétè, épi nou ni dé zòt madanm épi nou, yo andidan sal-la. Non, nou ka aplé gwoup li a kanmenm, sé l'ASCLR. ASCLR. Wi. Manmay Robert. Manmay Robert. Épi nou ni dé madanm, nou té ka di Nadine Rapon épi Sylvia Valide, ki sé dé manm aktif, ki toujou sipòté bèlè-a, toujou adan monn bèlè-a. Donk nou ka éséyé fè an ékip pou ke nou kontinié travay-la, épi nou bay an lòt balan pa rapò a sa ki té ka fèt. Antouka, nou la, épi nou ka espéré ke, bon, travay-la nou ké fè a, tout moun ké satisfè, épi sitou ke nou ké fè an manniè pou le monn bèlè rékonsilié épi kò'y menm. Ah, sa trè enpòtan, sa. Sa ki té rivé yo. Ah, ben, jistèman, Té ni an pwoblèm antretan, té ni an sézi, kon yo ka di. Non, nou pé ké fè piès polémik. Sé pa polémik, en. Non, sé pa polémik, en. Pou sa, andidan tout òganizasion, ni dé kouran diféran. Bien sûr. É fok ni sé diférans-tala. Sé sa ki ka fè monn bèlè-a. Mé an menm tan, sé pa paske nou ni dé divèjans ke nou ni dé diférans pou ke bèlè-a. Paske nou ni an fòm bèlè pa rapò o nò, nou ni an fòm bèlè pa rapò o sant, nou ni an lot fòm bèlè pa rapò o sid. Donk, sé ki manniè nou ké fè pou di ke bèlè Matinik ni sé bèlè, mé ni pliziè fòm d'èksprésion é ke chak moun-lan rikonnet tout moun-lan. Alò, éfektivman, mwen, Christian Valéjo, lè ou palé, i té lé, mwen santi konsi ou anvi di an bagay a sijé di bagay-tala. Non, Christian Valéjo, li sé wapa. Wè. Non, mé i dwa palé osi. Wi, chak moun ka prézanté kò yo. Wi, wi, ah, donk, mwen ka raplé ke Kowòdinasion, sé an rasanbleman d'asosiasion. Voilà. Ki livré. Tjenbé konsa, mikwo-a, pa tjenbé, wè. Wè, pa bouché. Pli ba, pli ba, pli ba, pli ba. Kité. Voilà. Wi. É pa two pré, pa two pré. Ki livré bèlè-a monté pli douvan. Tout lé manmay ki la, ki ka fè pati de biwo-a, sé sa ? Wè. Biwo. Sé an biwo, en. Wè, sé biwo, épi manmay ke ou fini sité. Mé alantou sa, i ni, man ké di, preske tout asosiasion bèlè Matinik. Kisiswa, kouman man ké di sa, lékol yo, idéoloji yo. Paske ni dé manmay, donk lè yo ka palé de divèjans, mwen pa dakò épi sa man tann. Pa ni divèjans an bèlè. Pa ni non pli moun bèlè, i ni bèlè ki sé an kilti, ki ka apatyenn a an pep. Donk sé dan le choix des mots ou ka pansé ki pétet... Wè, fok pa, paske lé jenn, i ni anlo jenn ki enmen bèlè. Ni dé manmay ki pa koni de, man ké di de la kowòdinasion bèlè. Ki pa rikoni, ki pa koni, ki pa dakò pou vini dan la kowòdinasion bèlè, mé sa pa lé di konsa ke yo kont bèlè-a. Donk sé tibwen sa Yvon té lé eksprimé, lè i ka di pa ni pwoblem. Lè i ka palé de renouveau, sé ke éfektivman, ni lontan é ke sa difisil, ni an travay ki koumansé dépi an tan ke nou té prèmié strikti ke nou té kréyé, lé asosiasion kon l'AM4, sa ki ta nou apa, épi dot manmay osi, épi Bèl Alyans, ni adan ki disparet, en, KPM, tousa. É nou té kréyé an fédérasion. Mé fédérasion té ka pozé an pwoblem. Paske té ni, konsidéré té ni an chef ki té ka bay dé direktiv. Alò la, jòdi, sé an kowòdinasion. Ou ti tout asosiasion ni an dwa d'ekspresion san pou otan ke si, pa egzanp, mwen pa ka kwè an sa ka kriyé bèlè lisid, ke mwen ké faché, épi manmay ké ka di ke ni bèlè lisid. Donk, Christian, pa ni an tandans dominant adan bagay-la. Tout moun, non? Pa ni tandans dominant. Wè. Chak moun ka fè travay-la, épi manm, épi moun, sé an kilti popilè, en. Sé moun ki ka vini silon manniè ke ou yé. Ni manmay ka vini épi mwen paske yo ka di ke mwen ka bat tanbou bien, épi lasoso, épi zot, paske yo ka rikonnet yo, yo ni an sansibilité épi zot. Mé sa pa lé di konsa ke ni divèjans, ke ni divizion. Sé ti pou sa mwen lé di. Sé an kestion d'afinité, kwa. Sé afinité, épi sé an sel mouvman, ni an sel kréyol, ni an sel bèlè. Sé tou senpleman sa nou ka di. É bon. É bon. Mé sétadi, ou fè, épi an konklizion ki enpòtan, sétadi ke divergence ne veut pas dire division. Division, wè. É jisteman, donk, pa fòséman, pa egzanp, mwen adan menm group-la épi'w, mwen adan menm group-la épi'w, pa egzanp, mwen épi'w adan menm group-la, mé mwen pa fòséman ka voté ba menm moun-lan ka voté. Absoliman. Vwala, donk sé, nou, sé an kestion de mo, mé vwala, sé sa. Wè. Mé antouka, nou pa ka anplwayé. Bon, antouka, sa nou ka chèché, sétadi k'o nivo de la kowòdinasion, piske ou apa dan la kowòdinasion kont sé manmay-la ki la, sa nou ka chèché, sé ba bagay-la ankò plis fòs. Sétadi k'a la limit, adan fanmi, ni gran, ni piti, ni mwayen, ni sa ki, sa ki pa ki, mé antouka, sé menm fanmi-la. Donk, sé fè ke tout moun-lan bien andidan fanmi-tala. An ti présizion, rektifikatif, ou apa sé group bèlè, asosiasion sa ki ta nou. Sé asosiasion ki dan la kowòdinasion bèlè. Paske ni dé manmay ou apa, ki sé notaman dé ansien, ki pa, yo ka di sa, yo ka di mwen sa, franchman, pou mwen sé responsab asosiasion sa ki ta nou, yo ka di mwen konsa ke wi, yo pa adan bagay asosiasion. Bon. Non, non. Ni di, bon, alò, èske ou ké faché épi yo? Non. Mwen ka respekté chwa yo. Mé yo ka fè pati di manm de WAPA. Vwala. Mé mwen, mwen té ké enmen sav sa ki mantjé zot pou ke zot pé ni plis fòs, paske ou ka di ke i mantjé an bagay pou ke zot pé ni plis fòs, pou ke zot pli prézan. Kisa ki mantjé? Non, pa tout bagay-la la. Tout bagay-la la. Sétadi, pétet ke sé mo-a man anplwayé a, kon di a, pétet ki ka, épi Michel Raymond di, i rajouté an mo ke man pa té anplwayé, épi zot baché anlè'y. Mé sé sa, i anplwayé. Non, mé mwen jounalis osi. Non. Non. Sétadi ke o bèlè-a, nou ni, péyi-a piti, menm manniè kon kréyol-la, nou ni anlo manniè palé kréyol-la, sétadi bèlè-a, i la. Nou ni fòs-la. Mentnan, es nou tout, nou ni menm konsians-la pa rapò a enpòtans bèlè-a? Sétadi ke nou, o nivo la kowòdinasion, nou ja fè anlo réfleksion anlè sa. Ni kowòdinasion ki ja pasé, nou, nou ka vini dèyè, nou ka ranmasé tou sa ki ja fet. É wol nou, sé pòté ti tak pli douvan. Sétadi ke fè de manniè a se ke menm moun ki pa ka dansé bèlè, ki swadizan pa jan bèlè, ka rikonnet bèlè-a kon an valè kiltirel fondamantal de la Martinique. Menm si ou pa pratiké'y, mé ou ka rikonnet kon sa valè, wè, wè. Sé sa. La, misié pa Bèlè-a kon kréyol andidan nou. Sétadi ke nou pa ka kraché anlè. Tou sa ki fet, bien fet. Nou ka vansé épi an patrimwàn, an matjoukann ke nou touvé. Mé sa mwen ka swété, sé ke ni plis manmay ki antré an bèlè-a, ki nonm, ki fanm, ki ti manmay, é sirtou, fo nou fè sé ti manmay-la rantré gran bonnè an bèlè-a épi an danmi-a. Paske sé sa ki kolonn vètébral pep-la. Ki yo lé pa, sé sa ki kolonn vètébral la. Ni dot éléman, mé bèlè-a fondamantal. Paske nou andidan'y, i andidan nou, é nou sé bèlè, nou ka transpiré bèlè. Kon lè pati mwen té ka di mwen, jenn jan, ou achté fransé, mé ou éritié kréyol. Sa vé di ke bèlè-a andidan kò nou, donk fodré nou travay épi. Pawol-tala bel. Ou achté fransé, man pé pran pawol-tala, man pé pran, i bel, i bel. Mé atann, mé pou jisteman matjoukann-tala rété, es zot ja fè travay-la pou alé adan sé lékol-la, lé lékol primè? Ah, sé an lot bagay, sa. Ah ben wi, mé si nou ni an bagay ki ta nou, fok... Ni an moman sa fet, en, man ka sonjé man té ka travay toujou. Sé an kestion man pozé. Sa ja ka fet, sa ja ka fet, sa ja ka fet. Sa ja ka fet, sé... Mé man pa djè santi, man pa santi fos-la. Mé alò, man ka voyé an ti woch andidan savann-nan, savann-nan. Sétadi ke fok, an menm tan ke lé média, i ni émision-tala ki bon, ki fòmidab, nou ni an ti finet machin. Mé fok adan pwogramasion mizikal sé radio-a, ki an déwò de moman-tala, nou ni omwen adan jouné an mòso bèlè. Délè sa ka pasé kon bagay eksepsionel. Donk fok, bon, adan pwogramasion. Menm si sé 10 %. Menm si sé 10 %, sé bokou, en. Mwen, sé tout sa ki, sa osi, sa ka fè pati de démach-la. Alò, Yvon, nou té fè an émision, nou ka kriyé, pa le tribunal, en. Le Parlement. Le Parlement martiniquais. Épi mwen té pwopozé ke nou mété 90 %. Non, 90 %. Wi, é sé dé misié-tala ki té avoka, yo voyé flanm, yo di yo pa dakò. Nou pa té ka alé pès koté épi yo. 90 %. Mwen dakò pou lékol-la. Le prèmié travay ke nou pou fè, sé kay nou menm. Bon, poutji man ka di sa? Mwen sé manmay orijinè de Sent-Mari. Tout manmay Sent-Mari, natirelman, kon nou ka palé kréyol, sé an lang matènel, ében, sé kilti natirel nou ki la. Donk, sé prèmié travay-la pou fet. Donk, si nou kontan lè lékol, entre guillemets, fransé, yo ka mété lwa yo pou fè bagay yo, mé sé pé ké janmen favorizé. Sé afos, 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 aprézan, yo ka rikonnet, yo oblijé rikonnet fos épi valè é kréyol-la ki vini an lang, é mizik-la, é tanbou-a, é kilti-la, ki sé kilti nou. Mé fok nou pa atann anlè ni média, ni lékol pou ke lé yich nou aprann konnet jwé tanbou, chanté, dansé. Egzanp, lakay mwen, tout yich mwen sa dansé, chanté, bat tibwa épi dansé. Donk sé prèmié travay ke nou pou fè, paske trè souvan, poutji man ka di sa, paske sa ka fè dépi 91 ke nou ka egzisté antan k'asosiasion. I ni dé manmay Sent-Mari, adan gwoup-la ka di nou konsa, mé si ou pa fè travay-la, ou ké mennen yich ou an répétision, le pli souvan ou kité kay ou pou ké di ke bon, ou ka alé antréné. Mé mennen'y épi'w, piske i piti. Ou ka di, mé non, sé ou ki ka alé. Donk, lè mwen suiv egzanp lé zansien Sent-Mari, tousa, ében, mwen, éfektivman, ke ni an koézion, é jòdi jou, lè nou ka alé adan swaré bèlè, ében, mwen kontan de wè yich mwen ka dansé, é yo ka patisipé. Mé ni dot ti manmay osi. Épi dot jenn osi, paske aprézan sa trè, trè dévlopé, paske éta d'espri-a chanjé. É sé enpòtan de présizé sa. Mé Christian, ou di an bagay la, fo pa nou, Si i ni dé média ki ka ba nou an koudmen, natirèlman, mé pa oblijé. Anfen, mwen ka pansé ke yo oblijé kanmenm osi. Nou pa ké kraché anlè yo, paske yo ka pòté pawòl-la. Mé kon ou ka di a, nou ni an travay, fò nou kontinié fè travay-la, adan asosyasyon-an, épi sanblé fòs nou, maré ren nou, kon ti boug-la pou nou avansé. Wi, mé ni dé radyo ka di ke sé pa fòma yo, en. Isi Matinik, mé nou ka ensisté, paske pou nou té pou... Non, mwen dakò, non, mwen pa kraché anlè, sa byen ke travay-la ka fèt, mé sa mwen ka di, fòk nou pa atann anlè sa. Paske pou nou té ka di an bagay dènyé fwa, i té ka di konsa, ke si chak misyé limè adan sé lékòl matènèl-la té ka wè épi sé ansényan pou mété, mettons, o débi kou-la, an ti séyans bèlè, sa té ka mété timanmay-la an zimannan, pou yo akwoché kò yo. Mé sa pou nou té ka di dènyé fwa. É an plis, lè ni, pa egzanp, toujou ni vakans ka rivé. Avan vakans, sé manmay-la ka fè lafèt, mé ou pa tann an mizik bèlè andidan lékòl-la. Alò ke sé an moman-tala pou zòt montré kò zòt, pou di, bon, lé ga, fòk i ni sa andidan bagay nou an, wi. Sa pa vré, sa, kad-la. É Christian la, é Yvon Lamondière talè, sa ja ka ègzisté. Sa, kad-la. Ében, ban nou dé egzanp, Michel, ou... Alò la, mé bien sûr. Sé pa kolèj de Basse-Pointe, yo té ka fè sa. Atann, i ni an diférans, i ni an diférans. Dan lékòl Basse-Pointe avan. Sé Basse-Pointe ki lansé kréyòl-la, atann, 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 i ni an diférans ant sa té ka fèt é sa ka fèt. Wè. Ah, ou fini di mwen sa té ka fèt. Sa té ka... Donk sé an èkspéryans ki ja ègzisté, en, wè. Mé sa té ka fèt. Wi, wi, wi. Mé poutji i pa fèt ankò? Alò, Polo, sa ka fèt. I ka fèt. Ében, Polo, sa ka fèt, sa ka fèt. Alò, adan lé ti lékòl, adan lé ti lékòl, wi, byen bonswa tout moun, en. Bonswa. Bonswa. Alò, adan lé ti lékòl, i ni, pa egzanp, i ni dé vil Matinik, oti bèlè dan tout lé ti lékòl. Lé zékòl primè, yo, tout lé ti manmay lé ti lékòl ka fè primè. Mé sa, sé an volonté politik. Vwala. Sa, sé paske ni an volonté de mété bèlè-a, de enpozé bèlè-a dan lékòl-la. O nivo la kowòdinasyon, i ni an travay ki ka fèt osi épi rèktora. Donk, avan dènyé fèstival Bèlè Djouba ki fèt, ke la kowòdinasyon pwopozé, té ni an patenarya épi rèktora. I ni 2 zan. 2 zan, wi. Ében, té ni an patenarya épi rèktora, Bèlè Djouba fèt adan lé lékòl. Donk, té ni dé réprézantasyon adan kad fèstival Bèlè Djouba, dan lé lékòl, sa fèt Trinité, sa fèt Ladilon, sa fèt diféran koté. Alò, patenarya-sa pou pousuiv, nou pou dévlopé, nou pou anrichi, mé sa vré ke fo pa nou atann inikman asou lé média, asou lé andéwò. Fodré nou pran kò nou an men. Sa Christian ka di a vré, fodré nou menm nou patisipé, nou kontribié adan lédikasyon ti manmay nou, mé fodré nou alé osi, épi sa lé enstitisyon ka ba nou, rèktora ka ba nou laposibilité fè an travay épi yo, ben nou ka batjé adan. Mé si mwen pa ka twonpé kò mwen, il me semble que... Alors, c'est le chanteur qui parle, mais personne pa prézanté nou chantè-a. Bon, ben, man ké fè mwen menm, mwen, non. Mé wi, ou pa menm prézanté. Vwala, ou pa menm prézanté. Menm Christian, ou boug-la bon, sa ékréwan. Vwala. Érèzman, mwen té pran mikwo. Ben wi. Donk, Polo di toutalè-a ke i pa ka santi travay-la ka fèt épi sé ti manmay-la, mwen lé di, an pasan, sé pétèt ke nen Polo bouché. Donk, sé pou sa i pa santi travay-la. Ni an lòt bagay la, wè, sa mwen té lé di, sé ke, il me semble ke sé ti manmay-la ni opsyon bèlè o bak. Donk, té ni, mwen pa di té ni, sé sa toujou menm la. Té ni. Sa, malérèzman, si mwen ka konprann zòt, yo tiré. Sa pa ka ègzisté ankò. Mé omwen inisyativ-la, mé mwen sav ke, wè, ti manmay, mwen ja chanté ba ti manmay ki ni opsyon bèlè o bak, épi yo ka fè travay yo, kwa. Menm anlè kanpis-la, mwen kwè té ni an sèksyon bèlè. Mé wi. A wè, wè, wè. Alò, menm mannyè, yo fini voyé an mésaj ba mwen la, ka di ke pafwa, yo lé mété bèlè an lékòl-la, mé fodré ou monté dé pwojé, épi fodré ni an lajan pou pé sa fè sa. É ke bidjé-a pa toujou la pou pé sa risivwè dé moun pou mété bèlè-a dan lékòl-la. É sa, sé an pwoblèm osi. Sétadi ke... Paske lentèvenan-an, fodré ou... Entèvenan-an, i pa vini kon sa. Fodré ni an rétribisyon. É donk, fodré ni an lajan la osi. Mé mwen pa konprann, lè ni kannaval, tout lékòl adan, machin ka fè kannaval, mwen pa konprann. Sétadi ke bèlè-a dé nivo, en. Ben wi. Paske atann, tout lé kannaval, yo ka jis fè, yo, défilé dé zékòl, la sòti dé zékòl. Wi. Ah non, le vandrèdi aprémidi. Mé pé ké fè pou bèlè-a. Sa, ben, mwen ka di, sa ou ka di a trè jis. Fòk, jisteman, dé lékòl prézanté dé pwojé, é tout pwojé finansé pa Lédikasyon nasyonal. Sa sé an bagay. Mé i ni dé, mwen ké di dé mèt lékòl, dé ansényan, ki pran dé inisiativ, yo té ni dé atitid militan, en, ke yo mété, an menm tit kon kréyòl-la, kon Baskwèt, en. Exactement, oui, oui, oui. Yo mété dé zatélié bèlè adan lékòl yo, anlè tan skolè yo. É pèsonn pé pa di yo ayen anlè sa. Nou, sé pa sa, anlè tan skolè-la, mé, wè, té ni atélié bèlè, mé sa enpòtan dè signalé sa, é man ka di an gran bravo ba sé manmay-tala. Man ka ba'w an lòt ègzanp, mwen ni timanmay ki lékòl. Yo ka fè dé sòti, toujou ni dé sòti. Wi. Mé an pa janmen tann yo alé Lakou Zinèl ou la Maison du Bèlè, bagay kon sa, yo ka alé dòt koté, mé sa, pou mwen, sa ka fè pati di patrimwàn-lan. Prèmié koté pou mennen pétèt sé manmay-la, sé la. Antouka, mwen suiv ou an jou, ou té ka alé konpétision, sé titi ou té ka achté ba timanmay-la. Ben wi, paske, mé sé sa, a lékòl-la, sé sa yo ka fè yo dansé, ou konprann, dans klasik. Dans klasik. Mé manmay, fo pa nou oubliyé ke menm si sé an kilti ke nou ni, mé tout moun pa pédagòg. Tout moun pa ni lé kapasité pou aprann moun. Sétadi ke a la limit, an menm tan, fòk, kan nou ka fè transmision, nou fè'y bien osi. Fò dé teknisien, en, a wi. Donk, i fò ke fòmasion ka fèt, épi ni an posibilité dè profésionalizasion, é sa Thierry ka di a, sa enpòtan, paske fè dé ansèyman asou lè tan skolè, sa vé di ke a la limit, ou ka libéré kò'w pa rapò a an bagay. Donk, pou ni tan-tala, an menm tan, ou pé, si ni an posibilité réminéré sé moun-lan, poukwa pa ? Paske yo ka réminéré pou dòt bagay, pou dòt ansèyman. Absoliman, non, mwen dakò épi sa, en. Mé yo ni stati d'intermittent du spectacle, sa, sé moun ka vini fè sa osi. Wi, yo ni stati partikilié. Sétadi ke nou menm, antan ke kowòdinasion, antan ke dé zansien ki té ka vini, épi sou kouvè dé mèt lékòl, yo té ka transmèt, sé an transmision savwa yo. Sétadi ke, wè, antan ke manmay bèlè, antan ke la kowòdinasion, fodré nou sonjé osi a ba bèlè-a an dimansion ékonomik. Sétadi ke i ni dé moun ki ni an konpétans, i ni dé moun, yo ni savwa-fè-a, yo ni bèlè-a. An dimansion ékonomik, mé pa folklorik. Pa folklorik, non, mé pèmèt dé moun ki sav dè rétribié savwa yo, ou fè létid, ou vini pwofésè, ou ni an savwa, yo ka péyé'w pou sa, enben, ou ni an savwa bèlè, enben, si savwa-tala rèkoni, kisa ki ka fè ke ou pé pa viv di sa ? Wi, mé ni an bagay ka rivé, sé kalté gwo bato-a ka rivé a la, ki dèyè do nou an la, jisteman. Yo ka di, il faut quand même qu'on ait des choses du pays pour accueillir les gens. Voilà un bon terrain d'investigation. Mé èske yo ka tounen, sé moun-lan, bon, sé le comité de tourisme ka tounen vè zòt. Mé Michel, tou sa osi, sé an politik. Fòk mennen, mwen rivé talè-a la. Wè, wè. An bato-a, an pié tou-la. Wi, wi. Il y en a deux, il y en a deux. Wè, il y en a deux bateaux en plus. Bon, lè mwen rivé, té ni an ti chapito ka jwé mizik. Mwen dézolé, an konpa mwen té ka tann. Ou ka palé sériezman la, wi. Mwen ka palé, bon, an bagay-la, la, kon sa, nou pé désann la, épi nou pé wè. Mwen pa wè ni an tanbou ka woulé, ni an, é sé pou sa mwen di, atansion, sé pa paske touris ka vini pou nou la kon dé béni wiwi ka fè, non, fòk bagay-la, fòk ni an èsplikasion, fòk di ke, mi sé sa ki mizik nou, èspliké listwa mizik-la, tou sa. Mé évidaman, wi, wi. Mé fodré, a la limit, sa kiltirèl vréman, la, sé vréman folklorik, sa, la, la, yo mété, pa menm ni listwa péyi-a, pa ni listwa péyi-a. Dé pano, dé bagay. Non, yo mété dé ti stand, épi ta ka vann lenj, ta ka vann machin, é moun-lan sòti adan bato, atann, sé isi, i achté an lenj. Pou mwen, sa grav. Pèsonèlman, mwen pa kwè mwen ka alé jwé tanbou épi touris ka désann adan bato. Voilà, sé sa, an dimansion folklorik. Pa kont, fòk lé tour opératè dirijé adan pwogram yo, piske sé dé touris, dékouvè kilti péyi-a. Sé adan démach-tala, ni an travay ki pou fèt. Alò, pou rivini a enstitisionalizé bèlè-a, danmi-a osi, a La Réunion, nou risivwè dé Moureng. Ében, tout sé manmay-tala, yo sé dé pwofésè Moureng. Yo ka péyé yo konsi sé dé pwofésè lékòl, yo ka anségné sa. Sé pou sa ke sa trè dévlopé. Donk, lè ou ka di Moureng, pou sé moun-lan ka kouté, non? Sé ladja, sé pa pwason, Moureng. Sé pa sandjia. Fòk di yo. Moureng pia, sé pa dé mirèn, on va préciser en français, sé pa dé mirèn, Moureng-la. Wi, épi mwen ka touvé ke pandan moman Lanmanten té ka fè sa, dé rankont épi diféran, wi, sa ka fèt toujou, en. Sé Covid-la ki rété nou. Épi sa ki ripran la, épi nou ké risivwè. Mé man ka touvé ke nou pa ka fè asé échanj épi Ladominik. Paske Ladominik ni bèlè osi. Wi, yo ka vini. Toujou menm bagay, dènié festival, anfen, adan prèmié festival de bèlè djouba ki fèt, té ni dé délégasion de la Dominique ki vini prézanté nou bèlè yo, paske yo ni an bèlè osi, yo ni an bagay espésifik ki ta yo, yo ka dansé anlè tanbou, yo ka fonksioné pa koup, yo ka monté anlè tanbou-a, menm prensip ki bèlè-a. Donk sé menm tanbou-a osi oubien dot, yo ni tanbou? Non, yo ni an dot model tanbou. Yo ni an dot model chanté osi. An tanbou dominiken. Mé man té ké enmen sav, sétadi ke zot palé toutalè-a de... Louis, nou ka vini, pasianté an ti moman. Tout moun-lan pa ni kas, mé talè nou ké ni Louis o téléfòn. Louis, sé an gran ansien bèlè. Mé toutalè, Polo palé di sé touris-la ki ka vini an bato, yo ka désann, épi sé konpa yo ka jwé ba yo. Mé es zot rapwoché kò zot di Comité du tourisme de Martinique déjà, épi dé tour opérateurs pou ke lè sé moun-lan ka rivé isi-a... C'est le contraire ki pou fet, Claudel. Osi, mé bon, il y a ça. Non, non, i pa ni toutafè tò, non, i pa ni toutafè tò. Non, mais c'est le contraire ki pou fet. Il y a ça aussi, mais en fait, es zot kay pé kalé kò zot anlè, sétadi sé bato-a ki ka rivé, lè yo ka rivé pou ay wè zot, pou jwé, pou... Sé pwofésionel, la. Voilà, c'est ça, quoi. Es... Sétadi ke si ni an demann, i pé ni an òganizasion pa rapò a sa. Bien sûr. Sé an ekspérians ki ja fet. Bélia, sé té sa. Bélia té ka risivrè touris, mé yo té ni an lokal, épi yo té ni dé pwofésionel salarié a tan plen. Voilà, san konté ke anlo rivren goumen pou fè yo, pou fè yo arété aktivité yo. Alò ke sé bagay péyi-a. Donk, sa vé di ke model-la ka ekzisté, sa posib. Ba mwen pel-la, mwen ka monté an bwa. Ba mwen pel-la. Mwen ka monté an bwa. Ba mwen pel-la. Woy, woy, woy. Ba mwen pel-la. Woy, woy, woy. Ba mwen pel-la. Woy, woy, woy. Ba mwen pel-la. Lizin-lan fèmé. Ba mwen pel-la. Lizin-lan fèmé. Ba mwen pel-la. Manzel Léonie, oh. Ba mwen pel-la. Manzel Léonie, oh. Ba mwen pel-la. Woy, woy, woy. Ba mwen pel-la. Mwen ka monté an bwa. Ba mwen pel-la. Woy, woy, woy. Ba mwen pel-la. Pou mwen tchounbé tè-a. Ba mwen pel-la. Pou mwen tchounbé tè-a. Ba mwen pel-la. Mwen ké pélé yo. Ba mwen pel-la. Mwen ké pélé yo. Ba mwen pel-la. sé mòso Ti Émil, mòso lézansien, man ka pansé ke ou... Non, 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 nou pa goumen, paske kon ka kouté chanté-a menm, nou ka monté dan bwa, sétadi ke paske sé an chanté ki plizoumwen andidan an dans de travay. Exact. Ou ka monté an bwa pou pélé chabon, kon ka fè pou chabon, fok ou sa, sé an enstriman, sé an zouti, sé an zouti. Sé an zouti. Konsidéré, ba mwen wou-a, ba mwen pel-la, ba mwen fouch-la. Antouka, sel bagay, sé pa sa ki an chan koudmen, sé pa sa ki an chan. Ah non, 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 sé pa an chan lasotè. Non, non, sé pa an chan lasotè. Alò, bel bonswa tout moun. Bel bonswa, sé Nadine, hein ? Wi, bel bonswa Polo, la konpanyi, épi lé zoditè. Wi. É menm, sé Nadine Rapon. Donk, résaman, dènièman, nou fòmé an komité Les Alliés, épi mwen sé trézorié. Donk sé mwen ki ka di wi ou non, si on dépans ou pa. Dakò. Donk si ou té la, misié Valéjo pa té ké menm palé kon sa. Talè, ISC, ou konprann, bagay kon sa. Nou ké wè aktièlman si sé kon sa. Mwen pa té la, mwen rivé. La paix, travay, misié Valéjo, il est pour la paix, hein, c'est l'homme de la paix, ou menm. Non, mé sa zot di a vréman entérésan paske, é man tann, bon, nou té ka suiv anlè ékran déwò-a, é ke, é jisteman, mwen ka pwofité de lokazion, é man ni mikwo aktièlman, sé ke nou tann ni anlo posibilité ba bèlè-a. Donk, manmay ki lé fè bèlè-a vansé, an déwò di komité-a, an déwò di la kowòdinasion, sa vé di lé zèkstériè, sa vé di le Comité Martiniquais du Tourisme, sa vé di moun la CTM, sa vé di moun le rektora, sa vé di direktè lékol, sa vé di pwovizè lisé. Mwen ka voyé an apel ba tout moun-lan pou yo pé sa fè la kowòdinasion, voyé demann, pwopozision, pou yo pé sa mété bèlè-a plis anlè plas-la, ba sé ti manmay-la, ba le sektè ékonomik, mé bien sir, ba tout sektè Matinik ki pé fè dévlopé bèlè-a, paske sé lé Matinitjé ki pé pòté bèlè-a douvan. Sé pa selman manmay bèlè. Manmay bèlè a dispozision di la Matinik. L'inscrit dans le secteur économique, carrément, ça, on est... Mais justement, est-ce que la CTM, c'est-à-dire que, est-ce que yo ka tann mésaj-la, est-ce que yo sansib au fait que bèlè-a sé patrimwàn nou, sé mizik nou, est-ce que yo ka ba zot an pal ? Alò, sansasion man ni a, hein, sa sé an avi pèsonel ke mwen ka di, sé ke bien souvan, sé dé évènman ponktiel. Yo ni an évènman, yo ka chèché an animasion, yo ka sonjé bèlè-a, sé déja bien. Sé déja bien ke yo ka sonjé bèlè-a. Mé si zot lé, bèlè-a pa enstitisionalizé, mwen ka mété sa entre guillemets, puisque sé pa an enstitision ofisiel, mé adan lespri pou nou pé sa mété sa adan dévlopman, an tout pan dévlopman Matinik. Donk, sé la Matinik la prèmiè, sé zot ki ka pèmet nou di di sa. Donk, nou ka di zot mèsi pou sa. Épi, fok tout moun-lan pé sa pòté menm pawol-la, pou nou pé sa dévlopé épi pòté bèlè-a an jénéralité, an manniè viv. Ni dé mè, ni dé minisipalité ki ka soutienn aksion bèlè-a. Mwen ka pran pa egzanp, lanméri, éfektivman, sé la Tanbou Bò Kannal ni sièj li. Sièj yo. Mé ni osi Lanmanten. Mé Lanmanten-an, ében, mwen kwè sé prèmié komin ki dévlopé. Menm avan Sent-Mari, kan ou rann kont, ki dévlopé franchman bèlè-a épi danmié-a, di konsa, sé bagay nou ki la, fok nou dévlopé'y. É nou, antan k'asosiasion, sa ki ta nou, régilièman, chak lanné, nou ka alé adan tout lé zékol, ékol primè, matènel, kolèj, tout lé katié, épi nou ka anségné, sé konsa, an ansègnman, é yo ka péyé nou. Yo ka péyé nou, en. Donk sé an inisiativ minisipal. An inisiativ minisipal. É ni dé koté yo ka mandé nou an love, nou ka alé, piske nou ka jwé wol militan nou, o nivo kiltirel. Mé ni dé koté, fok di sa, dé minisipalité ki ka éfektivman voyé sé kon drapo wouj vè nwè la, yo ka voyé sa douvan. Lé dam pa réyaji anlè sa. Mé yo sav ke sa vré. Non, mé nou prézanté Man Rapon, mé nou pa prézanté madanm, ti madanm, Man Sylvie. Donk, pou yo wè'w, fok ou pousé, vwala, épi mété kò'w anfas sé dé bagay-la pou yo wè'w adan ékran, Man Sylvia Valide, ki sé an asésè, en, asésè. Donk, bonswa. Bonswa. Donk, bon, Nadine a tout dit, hein, enfin, une des missions qu'on s'est données avec le nouveau comité Les Alliés, c'est ça, c'est que le bèlè devienne plus, enfin, soit moins un accessoire, plus travailler sur, pour, comment dirais-je, l'officialiser dans les écoles, dans les institutions, que ce soit plus, qu'on pense pas au bèlè ponctuellement. Voilà, comme un loisir, comme un accessoire. Il faut que ça soit. Donc, on va travailler. Mais justement, ça aurait dû être, Ou kontan, ou vwè moun ka palé fransé épi'w. Non, mais non. Non, mesdames, il faut enlever tout. Vous vous exprimez comme vous voulez. Oui, non, mais il n'y a pas de problème. Non, mais j'ai pas de problème avec ça. Je disais que justement, ça aurait dû être automatique, parce que vu que c'est dans notre culture, à chaque manifestation, que ce soit dans une soirée, que ce soit dans, c'est-à-dire, peu importe l'endroit, quand on entre dans sa voiture, ça aurait dû être par exemple du bèlè ou peu importe la musique de notre culture. Oui, mais excuse-moi, mais en général, on écoute ce qu'on entend le plus souvent. Les médias, enfin, les radios. Moi, Kalash, je connais la chanson de Kalash par cœur. J'adore Kalash, mais man sa manmay bèlè. Ma fille, elle écoute le bèlè grâce à moi. Mais si moi, je ne faisais pas, j'amenais pas cette culture bèlè à la maison. Sé Aya Nakamura, tout. Aujourd'hui, elle a commencé l'école, bon, elle a 10 ans, elle a commencé l'école, enfin, en début d'année, en septembre. Elle a fait natation, elle a fait piscine, enfin, à la mer, piscine, là, ils font kayak, elle a fait athlétisme. Mais il y a pas la culture. J'aurais bien aimé qu'elle me dise, maman, on va faire du bèlè. C'est ça, dans ce sens-là. Mais à ce moment-là, c'est aux parents d'agir. C'est-à-dire que c'est aux parents de, c'est vous qui emmenez vos enfants à l'école, c'est vous qui, c'est-à-dire vous, vous devez conseiller l'éducation de façon, c'est-à-dire l'éducation nationale ou le rectorat d'éducation à mettre en place une stratégie pour automatiquement que ça devienne quelque chose. C'est une des missions que le nouveau qu'on s'est donné. Wi, mé lé paran pa mandé ke yo anségné sé ti manmay-la tennis, kayak. Dapré mwen. Wi. Sé sa, sé sa. Paske an fet, ni an sansibilité, ni dé anségnan ki ni an sansibilité, ki ka mandé, yo ja mandé mwen fè kou bèlè, ba, mé sé paske té ni an pwofésè ki té ni an sansibilité. É sé té an métwopoliten. Voilà, mais, paske i ni an dimansion kiltirel. Exact. Comme dirait l'autre, mé dimansion kiltirel, sé an konsians, en. Sé pa an idantité, sé an konsians ke chak moun-lan ki adan an réjion ni an konsians dé dimansion kiltirel chak réjion. Mais c'est exactement ce que je disais tout à l'heure, c'est-à-dire que si effectivement l'éducation nationale, la mention nationale n'est pas faite pour rien, c'est que on applique certaines règles dans le global, mais c'est à nous dans chaque région d'imposer notre culture. Oui, c'est ça. Oui, mais c'est politique, ça, c'est-à-dire que c'est le... Ouais, mais c'est ça. Lionel, Lionel. Lionel, ou té Sarsel ? Non, pas du tout. Non, pas du tout. Ah, dakò. Mwen pib-la, pa kont, mwen pib-la. Non, i sa pou kisa i ka di sa. Kontinié, wè. Non, sa mwen dakò épi yo, mé mwen pa ka mété bèlè-a, aprantisaj bèlè-a, o menm tit ki an kou piano, oubien violon, et cetera. Sé pa menm bagay-la. Sa ni an dimansion spirituel, é mwen ka kwè ke sé prèmié bagay ke lè an ti manmay né, sé prèmié bagay ke nou té pou fè antan ke paran, sé enkilké, transmet bagay-tala. Mwen toujou ka fè référans a Sent-Mari, sé kon sa bagay-la ka fet. Pétet pa aprézan, aktièlman, paske ou ka tann tout sòt de model tanbou Sent-Mari, mé mwen sav ke lé zansien, dayè, sé pou sa ke ni dé fanmi de bèlè ki dévlopé kò yo. Pa egzanp, lé fanmi Cazeus, ki ka di ke, bon, ou fet pou chanté, sé ou ki chanté, sé ou ki bat tanbou, sé ou ki tibwa. Adan an sel fanmi, ou té ka trouvé tout moun. Kat sektè. Tout moun ka, a yo sel, yo té ka fòmé an group. Paske dépi yo tou piti, sé té an sòt de rit de pasaj inisiatik ke yo té ka fè, é sa pa ni menm dimansion ki alé pran an kou piano, et cetera, et cetera. An gwo difikilté. Mé sa, sé ou ki ka pansé sa. Paske ni dé moun ki pé di ke lè yo ka fè piano, sa ni an dimansion spirituel. La dimansion spirituel, pa ni, é sé an résanti pèsonel. Sé an résanti pèsonel. Donk sa, sé an lot déba ki la. Nou pé pran déba di dimansion spirituel bèlè-a, nou ké ni pawol pou ni di dèyè pawol. De pa orijin nou, lè nou rivé isi-a, ki manniè sé zanset nou, lé zesklavajizé, ki manniè yo fè pou rimété an plas sa yo té kité, sé mémwa yo. Sé an dimansion spiritiel ki la. Lè ou ka fè tanbou bèlè isi-a, nou alé o Bénin, pa egzanp, lè nou jwé, ni dé ti manmay ki té ka eksprimé kò yo kon dé moun ki konnet, pa egzanp, danmié. É nou pa janmen montré yo danmié, nou poko menm té jwé adan spektak-la nou té a. É yo té ni sansibilité-a. Donk, dimansion spiritiel-la, sé la ou sòti, ou yo mété'w an koté, épi ou dévlopé sa natirelman. Mwen pa kwè ke ni piano, ni violon, nou adan menm dimansion-tala. Ah non, ou ka fè sa menm. Mwen trè, non, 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 mwen trè sérié anlè sa. La dimansion spiritiel, sa enpòtan. Ah, mé chak moun ni pwen de vi. Mé bien si, mwen ka pansé ke... Lé di an bagay. Bon, di sa ou ka di a. Donk, mwen ka di, si nou pa ka kontinié. Nou pa prézanté, en. Alò, si ou pa prézanté, mwen pa prézanté. Bon, alò, mwen sé misié Louis Ludovic, ti non mwen sé Dodi. Bon, mwen ékri anlè bèlè, mwen ékri anlè damié, mwen ékri anlè bèlè. Bon. Mé si nou pa ka ba bèlè-a lanmen, kon lézot lanné dan lé zanné 60, sé ke nou ka trayi ansèt nou. Paske lé minisipalité, dan lé zanné 60, lè té ni lafèt patwonal, yo té ka envité gwoup Sent-Mari. Pa egzanp, Ti Émil, le pli souvan, sé té li, épi sé la bèlè-a sòti. Dépi Fò-a. Bèlè-a sòti, bèlè sòti Sent-Mari. Sent-Mari sòti, i pati Fon Sen-Jak, i monté, épi Fon Sen-Jak, sé la le père Labat té yé, an 1694 i rivé, é sé té tè Man Duparquet. Donk sé la tout bèlè sòti. Bèlè sòti, i vini dan le sid, dan lé zanné 60. Hen, moun té ka fè bèlè, yo ka fè bèlè dan le sid, mé vré bèlè-a rivé, sé i débatjé Latrennèl. Lè Ti Émil rivé an 60, Ti Émil té koumandè asou labitasion Lapalon, yo té ka kriyé Latrennèl. I rivé épi manman'y, Marie-Victoire, Api, épi Francina, épi Armide. Donk, i rivé épi sé moun-tala. I té ka antréné dé fwa pa simenn. É ni moun di sid ki vini ka gadé manniè i antréné. É sé la Izmè Kachakou, ke ou konnet, Izmè Kachakou, an 65, épi sis ich li, i fè an gwoup bèlè, yo té ka kriyé L'Étoile du Sud. Donk, sé li ki mennen sa o sid. Mé aktièlman, mwen kwè nou ka fè dèy épi bèlè-a. Épi bèlè-a, a tel pwen ki aktièlman, L'Étoile du Sud, sé konpa i ka fè. Non, non, fok nou fè'y. Fok nou fè bèlè. Fok nou tjenbé bèlè-a. Fok nou fè kontré sa avion. Avion pa ni pignon mach aryè. Donk, fo pa bèlè-a ni mach aryè non pli. Épi fo di an bagay pou di osi, lè Ti Émil désann an vil, i fòmé dé zélèv, an boug kon Richard Philibert, Jean-Marie Serreau, sé dé moun ki ripran relè-a, épi ki fè mésaj-la pasé osi. Sa trè enpòtan. Mé mwen bien kontan, sé li ki mennen'y dan le sid. Fok nou di sa, sé li ki mennen'y dan le sid. É ni anlo fwayé kiltirel dan le sid ki té ka swiv li, yo té ka antréné, moun ka vini gadé, épi yo té ka antréné bèlè-a. Donk, fok nou kontinié. É sé pa lékol-la selman pou nou kontinié, fok nou wè lé minisipalité, lé sant kiltirel, moun ki konséyé, lé konséyé kiltirel-la ki pa ka fè ayen, eskizé mwen di sa, mé mwen ka di kanmenm. Plen ki pa ka fè ayen, épi sé lapot sé mézon kiltirel-la ka fèmen, épi yo ka ba yo sibvansion. Donk, fo pa ou ka komandé gwo òkès, fo pa ou ka komandé gwo òkès. Mé mwen pa bien tann sa ou di a. Ou ka lévé an gwo pwoblem. Sa ou vin di la, lé sant kiltirel-la ka fèmen yonn apré lot. Répété ban mwen, mwen pa tann, mwen pa tann. Alò, i ni anlo sant, nou pa palé an menm tan, Michel, kité mwen tann sa ou di a. I ni anlo sant kiltirel, lapot yo ka fèmen, mwen pé di sa, ka pran responsabilité mwen. Yo ka ba yo sibvansion, épi lè lafèt patwonal rivé, yo pa ka fè ayen. Donk, ou sant kiltirel, pa egzanp, ou tel katié, sé majouwet ou ka fè, ou ka vini fè sant lè lafèt patwonal rivé. Bon, ou sé pétank ou ka fè, ou ka fè pétank. Ou sé kous milé ou ka fè, ou ka fè kous milé. Donk, sé yo ki pou fè lafèt patwonal alé. Fo pa sé mè-a ka anni komandé, ka fè an gwo òkès vini, épi ka ba yo lajan, épi yo pa fè ayen. Bouwo, an vérité, bouwo, mwen lé mayé. Bouwo. An vérité, wi, bouwo, mwen lé mayé. Bouwo. Mwen lé mayé 3 jou avan mwen mò. Bouwo. Mwen lé mayé, bouwo, mwen lé mayé. Bouwo. Wi, bouwo, mwen di'w mwen lé mayé. Bouwo. Mwen lé mayé, bouwo, mwen lé mayé. Bouwo. Mwen lé mayé 3 jou avan mwen mò. Bouwo. Mayé jòdi pou divòsé dèmen. Bouwo. Mayé jòdi pou divòsé dèmen. Bouwo. Bonjou misié, kriyé mwen bonjou madanm. Bouwo. Woy, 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 woy. Bouwo. Wi, bouwo. Bouwo. Woy, bouwo. Bouwo. Mové sijé, kriyé pou ou. An vérité, pou ou mwen lé mayé. An vérité, wi, pou ou mwen lé mayé. Mwen lé mayé 3 jou avan mwen mò. Mayé jòdi pou divòsé dèmen. Ti manmay-la ou ba mwen dan bwa mwen an. An vérité, mwen ké mété'y lékòl. Mété'y lékòl pou i aprann ABCD. ABCD pou i sa fè an avoka. An avoka pou i sa plédé afè mwen. Woy, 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 kriyé, woy, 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 wi, woy, mwen lé mayé, mwen kay pasé, woy, woy, mové sijé, mové sijé, mové sijé, kriyé, woy, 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 an vérité, pou ou mwen lé mayé. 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 Makara. Bouwo. Ah, ban nou lanmen, ban nou lanmen. Wè, nou ni di mal aplodi kò nou. Misié Valéjo, wi. Dèmen zòt pa ni an swaré bèlè. Wi, wi. Paskè lè-a ka alé tèlman vit. Ah wè, si ou oubliyé lésansyèl-la. Sa mè-la ka alé zòrèy ou, lè ou rivé, en. Ah, lè-a ka alé tèlman vit, fòk nou palé di swaré bèlè-tala. Wi, dépi 22 zan, sa ki ta nou ka fè an swaré bèlè, é nou toujou ka dédié swaré-a a dé manmay ki ka travay, ki ka voyé bèlè-a douvan. É lanné-tala, nou ka ripran tout aktivité nou, piske nou té sispann ki swaré bèlè sa, pa rapò a sitiyasyon sanitè-la. É le 3 désanm, nou ka òganizé an swaré bèlè lékòl primè Ravine Bouillé. Le 3 désanm, sé sanmdi pwochen ? Sé sanmdi pwochen. Sanmdi pwochen. Wè. Pa koté lé 8 è oswè. Donk, nou mété twa manmay ki enpòtan ba nou, ki fè an bèl travay pou bèlè-a Matinik, épi ladjè-a osi. Sé déja Marie-Victoire Persani. Sé Ti Émile. Donk, sé an manmay ke nou dékouvè lè mwen té étidian Pari. É sé la i koumansé fè bèlè épi nou. Donk, ou viv Sarcelles, alò ? Mwen té Antony, rézidans inivèsitè. Mwen té étidian, li té Sarcelles, mé mwen té ka wè Sarcelles, mwen. Mwen té ka wè jounal-la. Sé an manmay Antony a ka monté Sarcelles osi. Wè, nou ka monté la, en. Maché-a, lé sanmdi maten, ou konprann. Antony, wè. Ni adan té ka alé lari Sen-Deni osi, mé dé bokon. Mé ou sa pou di, ou té ka konfonn ant alé a Sen-Deni, ki sanble, épi dé ka pran lari Sen-Deni. Donk, pli sériezman, alò, le 3, nou ni... N'est-ce pas, Michel, ou fè anpil épi lé Léopard. Ravine Bouillé. Donk, mwen té anlè Marie-Victoire Persani, sé pou sa ke jòdi, lè i rantré Matinik, i dévlopé, i té adan Wapa, sa ki ta nou, i fè gwoup li, té ka kriyé Matchoukan osi, é sé an manmay Sent-Mari, pa koté Bizoden, i dévlopé vrèman bèlè-a ke manman'y, ke gran frè Ti Émile ba'y. Donk, nou ka rann Marie-Victoire Persani an bèl omaj. I ni osi misié Edmond Mondésir. Wi, a wi. Sé enkontounab, en, ki té pwofésè lisé Schœlcher. É an désanm, nou té ka bat tanbou nou, lè té ni lapwòch Lanwèl, tousa. É i té ka ansényé, i té pwofésè filozofi. Sé sèl pwofésè ki té ka désann adan lakou-a, bat tanbou, chanté, jwé épi nou. Mi an élèv li la, élèv li. I pran dirèksyon-tala, épi la i kréyé Bèlè Nou. Bèlè Nou. I dévlopé kon an gwoup ki té ka dévlopé gwoka adan sans idéolojik, gwoup Kafé. I dévlopé bèlè-a, paske i di konsa ke fòk tanbou bèlè-a pa an éléman izolé. An éléman ki akonpanyé. Fòk tanbou bèlè-a ni plas li santral adan mizik-tala. Sé an sans-la ke i kréyé Bèlè Nou. Donk, i entwodui plizyè enstriman, bas, mété gita, dé enstriman armonik, vwala, mé avèk la baz, baz tanbou-la, kwa. Donk, travay-tala, sé an èkspéryans. Vwala, sé an èkspéryans ki démaré épi misié Léon Bertide, ki té an gran gitaris adan òkès Abriko ke ou konnèt. Trè byen, é ki mété kò'y franchman a dispozisyon bèlè-a, paske i ka di konsa ke sé idantité nou ki la, donk fòk nou dévlopé'y. Donk sendikalis osi, prézidé sa. Sendikalis osi, vwala. Donk Donk sé Edmond Mondésir, sé pa rapò a tout travay-tala ke nou ka rann li an omaj, sirtou ke i travay épi nou ba matènité antan ALCPJ, An Lòt Chimen pou Lajénès. Mwen pa si sa ka di zòt an bagay, mé sé dé jenn ki té trè révolisionè, ki té désidé de réòganizé jénès Matinik, é o nivo kiltirèl, é o nivo atitid, pou ke péyi-a monté. Épi twazièm manmay-la, sé an jenn kon mwen menm, ki sé Luc Kiatol. Luc Kiatol, ah, wè, wè, wè. Ah, jisteman, an palan di sa, mwen ka tjenbé ankò an fwa a rimèsié misié Luc Kiatol, paske ni 15 jou di sa, nou té alé fè émision kay li, Lakou Kazinèl. Mwen trapé anlo, kouman yo di sa, témwanyaj sé moun-lan ki té ka kouté. Félisitasion. Yo té ka kouté sa an radio-a. Yo di ni an sòt de bagay ki té ka pasé andidan yo. Mwen di, mé kouman sa, an radio-a, bagay-la té... Bon, pou nou ki té la, bon, mwen santi té ni an sòt de vibrasion, bagay kon sa. Mé sé moun-lan, atravè radio-a yo té ka kouté, yo santi yo té ni la chair de poule, bagay kon sa, alò ke, an tou ka, la, sé an bèl koté. Mèsi. Wi, mèsi. Koté-a yo ka kriyé Kazinèl la, sé té an lariviè. Ah, bò lariviè-a menm. É tou lé dimanch, dépi 1991, nou té ka sòti Fodfrans, monté, épi Paul Rastocle, manman Agnès, té ni Ben Rastocle, té ni défen Apollon Valade. Tout sé manmay-la té ka vini, ka ba kò nou randévou an Sitwon. Sé té an lariviè, épi an ti savann ki té la. Épi sé konsa ke bèlè-a ripran, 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 koté Richelieu. Mé kad-la bèl osi, en, kad-la trè bèl, épi aménajé, épi i fè an pwodui ki entérésan, dévlopé mannyòk-la. Wi, wi, i ka fè farin mannyòk, ka kriyé fariba. I té ka fè bannann séché osi. Bannann séché. É mwen wè, i pati de ayen ditou, sé an jenn ki, a lépòk, i pa té ni ayen ke sa. I di, man ni an ti mòso la, téren-la, man ké planté mannyòk, man ké maché, man ké wè sa man pé fè. Épi anlè pwa kò'y, épi dòt manmay, sé mwen ka di ke bèlè-a ni an fòs, paske nou ba'y an koudmen anlè pwojé-tala, épi pétèt ke lé sibvansion vini apré, mé sa toutafè nòmal. Mé o dépa, nou ba'y fòs-la pou i kwè adan pwojé-tala. Mé jòdi jou, mwen ka tiré chapo mwen ba, mwen pa ni chapo, mé kaskèt mwen pou di mèsi pou travay-la i ka fè a, piske, kon lé zansien ka di, wi, bèlè, sé pa asé jwé tanbou, ni dansé, ni chanté. Bèlè, sé an mannyè viv, sé osi mannyè ke sa ou ka manjé, mannyè ke ou ka konpòté kò'w an lavi-a. Bèlè-a, sé an bagay ki ni anlo valè. Sé an sans-la osi ke mwen té ka palé de dimansion spirityèl la. Mwen tann pwofésè-a ki palé talè-a, mé mwen té pwofésè SEGPA, la SEGPA Gwo Mòn, an sizyèm jiska la twazyèm, épi dé manmay ki té ni dé pwoblèm de konpréyansion. Ou konnèt sa? Ansèyman spésyalizé. Spésyalizé, wè. Mwen té ansèyan spésyalizé, lè mwen té koumansé travay. É prèmyé bagay mwen mété a la dispozision, sé sa. É sa rézoud anlo pwoblèm kay sèten ti manmay. Lézòt pwofésè ka di mwen, pa ègzanp, an ti boug té ka bégéyé. Konsa mwen di ti boug-la vini, olyé fè, brèf, anbété moun. Wè. Wè. Olyé fè moun chèché midi a 14 è. Atann. Vwala. É mwen di, ba mwen dé tibwa-la. I koumansé bat tibwa, machin, épi mwen té ka édé'y tousa. Ében, pétèt 3 mwa apré, ti jenn-tala pa té ka bégéyé ankò. Ou sav térapi, wè. Wè, ou sav kisa sa fè mwen fè? Sa fè mwen kité lékòl, mwen ay fè fòmasion an mizikotérapi pou jòdi mwen mizikotérapet Colson. Mwen pwòch de la retraite, mé sé sa mwen ka fè, épi enstriman-tala, é sa ni an pouvwa, mwen pé ké di majik, piske sa démontré syantifikman, sa ni an pouvwa anlè sèten patoloji. An moun ki angwasé, an moun ki ni pwoblèm anlè kò'y, strésé, i pa oblijé pran médikaman pou i sa ladjé kò'y, épi an kout tanbou, tout bagay-la ka rantré an plas. Dédé ka fè travay-la osi. Wi, Dédé, i ni Varas, Alfred Varas ka fè osi Clarac, notaman pou lé jenn ki toksikomàn. Alò, ni an gwo travay, sé pou sa mwen ka di ke bèlè-a, sé bagay nou ki la, é ke fòk nou ansanm pou fè'y. Fok nou ansanm, ansanm pou fè'y. Wi, wi, wi. Si ou ni an dé mo, wè. Vwala. Donk sé sa, donk sé twa moun-tala mwen ka mété a lonè paskè mwen konvenki ke bèlè-a sé sa ki sèl richès ke nou, antan ke pèp Matinik, ke nou si, ke nou sèten ki ta nou. É fok nou choyé'y, fok nou dévlopé'y. Donk, swaré bèlè-tala ké koumansé koté lé 20 è, lékòl Ravin Bwouyé. Donk, nou ka envité tout manmay, tout lé asosiasion bèlè, tout lé manmay ki ka bat tanbou, tout lé manmay ki lé chanté, tout le grand public, vini, yo ké touvé, mwen ka pansé ke yo ké touvé sa bèl. Nou sav ke périod-la, sé périod kantik. Chanté Nwèl la, wè. Mé lè nou mété prèmié swaré bèlè nou té fè, yo di, mé ouf, zot fou. Mwa désanm, sé kantik ki ka woulé. Pa sé bagay-tala, pé ké ni moun. Ében, nou étoné jis jòdi nou ka fè'y é ke... Ah, ou pé fè kantik-la an bèlè. Ou ka fè lé dé. Wè, ben wi, ou ka fè lé dé. Sé sa ki la alé an kantik apré ka alé, mé nou mentyenn bèlè-a. Ni dé manmay-tala ki fè an travay sérié Gwo Mòn, an batòl-la. É malérezman, sa machin, mé dèmen ké diféraman. Bèlè-a, sé fòs nou ki la. Sé dimansion spirityèl-la ki ka palé. Zansèt nou ka palé. Wi. É lè ou ka palé di sa, é Lakou Kazinèl, Sitwon kay Lik, oubyen sa nou fè Gwo Mòn lan, ni kèlke tan pa koté Trinité, épi dòt koté osi, sé ke sé le fait de danser anlè tè-a. Tè-a, wè. Dirèkteman. Donk, é nou konèkté a léléman tè dirèkteman. Donk, ben, sé nòmal, pa ni an pawòl ka di, tu es poussière, tu retourneras à la poussière, donk. Sa apèl, lè ou anlè tè-a la, ou, ben, ou... Non, mé sa apèl la force tellurique, sétadi ke sé lé zatlèt, dépi bay lantikité, en, kouri pié ni, Eugène Bonnat, tout sa. La force tellurique, tè-a ka ba'w an énèji, an... Sa rivé mwen, mwen dansèz, donk an jou mwen té pou alé dansé, mwen té ni mal do, mwen di mwen pé ké pé dansé, sa ki désann an janm mwen, mwen alé, mwen té anlè tè-a, mwen koumansé dansé, tanbou-a koumansé, mwen koumansé dansé, mwen pa té ni mal do ankò, tout bagay té pati disparèt. Mwen pa té bizwen alé kay kiné, kay ostéopat pou fè an manipilasion. Mwen pa ka di ke sé an sibstiti, mé antouka, ni an dimansion térapetik ki vréman réyèl, éprouvé. Sé dé témwanyaj. Kouman ni janm mwen ka fè an mal, pa ni mwayen nou alé anlè tèren. Wi, mé fok ou ké sa dansé é... Nou ka fè bèlè Tivoli. Mé ou pa alé asé souvan. Polo, ou sav ke nou ka fè bèlè Tivoli, ou pa renmen wòl-la. Wè, mé mwen té ka wè'w, paske lè mwen té ka wè foutbòl, sé anlè-a mwen té ka wè Tivoli. Misié Fredo, koté ou ka alé? Wi, yo di mwen ou ka vwayajé. Misié Fredo, koté ou ka alé? Wi, yo di mwen ou ka vwayajé. Misié Fredo, koté ou ka alé? Ou ka kozé ba zétwèl, manman. Misié Fredo, koté ou ka alé? Ou ka pasé an niyaj, manman. Misié Fredo, koté ou ka alé? Ou fè travay asou latè-a. Misié Fredo, koté ou ka alé? Lésé tanbou ba nou, manman. Misié Fredo, koté ou ka alé? Travay-tala ou fè ba nou. Misié Fredo, koté ou ka alé? Travay-tala ou lésé a. Misié Fredo, koté ou ka alé? Asiré nou ké pé dansé. Misié Fredo, koté ou ka alé? Asiré nou ké pé tjenbé. Misié Fredo, koté ou ka alé? Wi, yo di mwen ou ka vwayajé. Misié Fredo, koté ou ka alé? Adan tjè nou lésé lapè. Misié Fredo, koté ou ka alé? Lésé tjè nou blésé, manman. Misié Fredo, koté ou ka alé? Misié Fredo, tjè nou blésé. Misié Fredo, koté ou ka alé? Dlo ka koulé dan zié mwen, Fredo. Misié Fredo, koté ou ka alé? Dlo ka koulé dan tjè mwen, Fredo. Misié Fredo, koté ou ka alé? Koté ou ka alé, koté ou ka alé? Misié Fredo, koté ou ka alé? Mé asiré nou ké jwenn an jou. Misié Fredo, koté ou ka alé? Ah, mé asiré nou ké jwenn anlè-a. Misié Fredo, koté ou ka alé? Misié Fredo, ouvè chimen-an. Misié Fredo, koté ou ka alé? Chimen-tala nou tout la ké pasé. Misié Fredo, koté ou ka alé? Chimen-tala nou tout la ké pasé. Misié Fredo, koté ou ka alé? Nou ka kriyé lafami tjenbé rèd. Misié Fredo, koté ou ka alé? Nou ka mandé lafami pa moli. Misié Fredo, koté ou ka alé? Misié Fredo, ou lésé nou. Misié Fredo, koté ou ka alé? Wi, yo di nou ka vwayajé. Misié Fredo, koté ou ka alé? Ou té paré pou vwayajé. Misié Fredo, koté ou ka alé? Lèspri danmié épi'w, Fredo. Misié Fredo, koté ou ka alé? Lèspri tanbou-a ka mennen'w monté. Misié Fredo, koté ou ka alé? Ah, lèspri tanbou ka mennen'w alé. Misié Fredo, koté ou ka alé? Ah, lèspri lanmou ka mennen'w monté. Misié Fredo, koté ou ka alé? Ah, lapenn adan tjè nou, Fredo. Misié Fredo, koté ou ka alé? Sé Way, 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 way. Wi. Bel pasaj. Pwogram. Mèsi anpil. Bon, avan pwogram-lan, mwen té ké enmen rivini tibwen lè déba ki té ni toutalè-a. I té ni an déba? Wi, té ni an ti déba, an ti dézenfòmasion. Sétadi ke mwen pa ka rimété an kòz ayen. Mé bèlè-a pa ka koumansé épi Ti Émil. Ti Émil, sé an éritaj, an bagay ki fet, ki li osi adan transmision. Épi, bon, o nivo istwa Matinik, ni dé bagay ki dévlopé, m pa ka lévé pies bagay-la, mé ni dé bagay ki dévlopé. Avan Ti Émil, pa té ni lèsklav women. Wi, sétadi ke sé sa, sétadi ke fok nou osi rifè tou sa, sétadi ke nou vini épi an éritaj, ni dé moun ki pran'y, épi donk, o nivo la kowòdinasion, nou lé rimété tou sa a pla. Sétadi ke ba chak moun an plas li, chak moun an valè'y, pou ke nou, jòdi jou, nou sav sa ki fet, mé ki manniè nou ké fè jòdi-a pou ke nou kontinié travay-la. Paske bon, nou pafwa dan la nostalji, dan lémosion, sé nòmal, sé nòmal. É o nivo la kowòdinasion, sa nou lé, sé rikonnet tout travay-la ki fet la, rikonnet tout moun-lan ki ka fè travay-la, mé an menm tan ke Matinik, ke tout moun-lan konprann sans travay-la, de manniè a se ke a an moman doné, bon, nou ni diférans nou, divèjans nou, épi nou ka vini. Sa, sé sa ki ka mennen nou. Épi, excuse-moi, Yvon, juste une petite remarque. Yo pa janmen di ke sé Ti Émil ki... Non, non, mwen pa janmen di sa. Mwen pa janmen di sa. Pran bèlè-a la i té yé a, épi mennen'y an vil. Sé sa. Wi, wi, non, mé sé la la réalité. Wi, non, mé nou pa ka rivini a sa. Nou pa ka rivini a sa. Non, sa mwen té lé di, sé an présizion. Sétadi ke lè misié Louis, ki viv, dépi ki laj ou té ni, ou viv an labitasion Trénel. 2 zan la. Donk, ou ba ekspérians ou ke ou viv. Mé nou pé pa fè déba an kilti. Ah, mé non, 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 wè, wè. Mwen konnet laj mwen. Mé si mwen mandé zot ki laj tanbou-a ni, an moun ké sa réponn mwen la? Pèsonn pé pa konnet laj tanbou-a. Sé pou sa ke... Donk, si nou ka maché, sé de jénérasion an jénérasion, é sé an bagay san fil, san fen ki la. Nou pé pa... Dépi la kréasion. Dépi, sé la kréasion. Piske ou ka palé de dimansion spiritiel, sé dépi la kréasion. Dépi la kréasion. Donk sé an transmision ki san fen. San fen. Pa ni pèsonn ki ni an propriété de kréasion bèlè-a. Pèsonn pa dépozitè. Pèsonn pa dépozitè de bèlè-a. Non, konplètman. Sé pou sa ke chak moun-lan pé pran bèlè-a pou ta'y kon éritaj é résivwè. Réapropriyé kò'y. Vwala. Vwala. I fo té ka... La, nou dakò anlè sa. Mé i ni an pawol, i ni an pawol, mé an fransé, sé an istorien ayisien ki ka di sa, i ka di : « L'histoire se construit par oublis successifs. L'avenir des peuples dépend souvent de la manière dont on présente son passé. » Exactement, sé sa. Ah, que c'est beau. Mé sa bel. Mé sa bel, jisteman, sé pou sa. Je te pardonne tes sons de compas. Sé pou sa ke nou pé pa palé de déba, pa té ni pies déba la. Chak moun ba véki yo. Absoliman. Mwen menm la, pa egzanp, an sa ki ta nou, sé lézansien mwen ka suiv. Mwen pa ka suiv pies pwofésè istwa, lè sa yo ka ékri, paske sé entèprété yo ka entèprété. Ni an fim ki vini sòti la, mwen pa si zot ja wè'y, sé Woman King. Wi, egzak. Alé wè fim-tala, nou ké konprann anlo bagay, anlè manniè ke pep nou, antan ke pep Gwadloup, Giyàn, tout lé pep ki sòti an Afrik, ki vini isi-a, ou ké konprann anlo bagay, paske tout lé moun ki poko alé lot koté-a, ben, yo poko sav ki moun yo yé. Poutji man ka di sa, paske mwen menm la, lè mwen isi-a, lè mwen ritounen, lè mwen rivé anlè tè Bénen an, mwen té an lot moun. Pou mwen, sé konsi mwen té ka ritouvé lanmwatié kò mwen. Donk, sa sé an ekspérians ki fò, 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 é sa twomatizé mwen. Épi sé apati de la ke mwen pran dot dispozision pou jéré lavi mwen. Sé konsa sa fet. Donk, nou pa anlè dé dimansion ke wi, ke ta ni rézon. Non, nou pa anlè sa. Chak moun ni véki yo, chak moun ka pòté, kon ou ka di, nou pa dépozitè de ayen. Sé fok sé monté de jénérasion an jénérasion, fok pati de la kréasion pou èspliké sa nou yé. Mwen dakò épi'w lè ou ka di, sé aprézan, kisa nou ka fè épi tou sa. Sétadi ke sa man ka ritienn, sé ke nou ni an pèsepsion, paske nou andidan sistenm fransé, andidan lédikasion matinitjé, afriken, bagay kon sa, épi pafwa, sé mo-a nou ka ba yo plis an konotasion bagay fransé, mé an fet, tou sa man ka di a, ou ka di a sou an lot fòm. Wi, mé donk, kan man ka di ni an déba, sé pa dans le sens français du terme, c'est dans le sens de l'échange. Sé pa an opozision, sé pa an opozision, sé dans le sens de l'échange. Alò, kan yo ka di an bokantaj pawol. An bokantaj, vwala, egzaktéman. An bokantaj pawol la, eskizé mwen, nou ka réini. É sé sa. Donk, babiyé, sé pa dézòd. Donk, pou rivini a pwogram-lan, sé pou sa ke man ka di ke, bon, la, jòdi jou, nou ni an tranplen, Koté nou ka alé épi sa? É sé pou sa ke mwen ka mandé Thierry vini di nou, paske nou réfléchi anlè sa, ki manniè nou ka wè la divini. Thierry pa palé la, mé ni bagay pou di tèlman. Non, mé sé sékrétè. Ou sav, sé lé sékrétè. Sékrétè-la pa palé, mé i konnèt tout bagay-la. Ah, donk, lé bout koulwa, wè, wè, wè. Alò, nou ni dé gran aks travay. Adan pwogram-lan, prèmié objektif-la, sé de rasanblé. Rasanblé. Pran kontak épi tout lé pèsonalité, lé asosiasion, lé manmay bèlè ki adan la kowòdinasion, ki andéwò la kowòdinasion, rivé pran kontak épi yo, diskité épi yo, échanjé épi yo, épi sav si yo ni dé pwojé, kisa yo té ka atann di nou, nou antan ke la kowòdinasion, an enstans ki ni kontak épi tout lé asosiasion, épi tout lé aktè bèlè, kisa nou pé pòté ba yo. Donk, prèmié kontak, prèmié aks travay-la, sé rivé pran kontak épi tout lé asosiasion, épi voyé an mésaj de rasanbleman. Nou a lékout, nou lé tann sa zot ni pou di, nou lé sav sa zot ka atann di nou, épi nou ké travay ansanm. Wè. Donk, prèmié aks-la, sé sa. Dézièm aks-la, sé rivé jwé wòl kowòdinasion. Sétadi ke an ògàn santralizatè ki ka santralizé lé enfòmasion épi ki ka pèmèt la transmision enfòmasion, ka pèmèt véyikilé enfòmasion. Ni anlo moun Matinik ki pa fòséman adan bèlè, mé ki ni an sansibilité, ébien ki ni an entérè pou bèlè. Pafwa, ni dé moun ka kriyé mwen, ka di mwen, é, mé koté ki ni an bèlè? Ki tan ki ni an bèlè? Sé rivé pwodui an zouti ki ka pèmèt nou difizé enfòmasion bèlè-a. Ke an moun lanmda ki Matinik, ki andéwò Matinik, ki bizwen sav kisa ki ni an bèlè, ében, i pé sèvi zouti-tala pou ni enfòmasion. Donk, la kominikasion, dabò rasanblé, answit rivé twouvé an mwayen pou pé sa pèmèt la transmision de lenfòmasion. Sur les réseaux, hein, pou nou oubliyé pa. Voilà. Lé rézo, sé an zouti èkstraòdinè pou sa. Donk, nou ka réfléchi anlè sa pou le moman. Sa sé lé gran prensip travay, lé gran aks travay nou ni pou nou fè. Nou ni an gwo mòso, an gwo mòdan, talè-a nou palé di festival Bèlè Djouba. Sé an bagay ki ka pran anlo tan, ki ka mandé envestisman, é ki fo twouvé dé patnè, fodré nou òganizé kò nou. Alò, nou ja désidé ke nòmalman, i té pou fèt 2023. Komité-a fini rivé, nou pé ké an kapasité fè'y an 2023. Donk, nou ja ka ripòté'y di an lanné, nou ké fè'y an 2024. Dakò? Pou ba nou tan rivé òganizé, préparé, pou nou pé sa fè'y. Donk, sa ka fèt an ki mwa, an prensip? Sa ka fèt ant mé épi jen. Wè. Sa fè an an de rekil kanmenm, sé énòm, kanmenm. Sa ka fè, mé sé, alò, sé pa an an, sé sa ki konpliké. 2024, i di 23, donk tout 23 ka pasé. Sa ki konpliké, sé ke lè an asosiasion ka fè an travay, asosiasion ni moun li. Lè la kowòdinasion ka fè an travay, ében, fodré i rivé pioché adan lé asosiasion pou pé sa ni moun, pou pé sa ni fòs, pou pé sa mennen travay-tala. Donk sa toujou tibwen pli konpliké, sa ka mandé plis travay kowòdinasion, mé sé wòl nou. Donk vwala, nou lé pran tan fè'y pou ke i bien fèt. Donk, adan kad festival Bèlè Djouba, i ni dé, talè-a nou palé épi dirèktora, i ni dé patenarya ki za pran, ke nou ké pousuiv, épi notaman rèktora, épi dé lisé, pou travay la kominikasion, pou travay lé afich, ni dé lisé ki spésializé an sa. Épi mété dé pwojé an plas. Le rèktora demandè de pwojé kon sa. Yo jik té solisité nou pou nou pé sa pwodui dé résous pou ke dé ansényan pé sa travay. Yo ni dé résous, dé vidéo, dé liv, dé pwodui pou ke yo pé sa entwodui bèlè adan ansèyman yo. Donk, i ni travay pou fè, i ni travay pou fè, i ni anlo travay pou fè. Nou doubout dèyè sa, nou koumansé travay, nou koumansé dousman, mé nou koumansé travay. Épi, pa rapò a sa, si zot ni dé bagay a rajouté? Non? Non? Par rapport à tout sa Thierry fini di a, sé ke dèyè chak pwojé, nou ni dé bizwen de finansman. Donk, an tan ke trézoriè, hein, mwen pran tach mwen o sérié. É mwen ka pwofité di antèn-la, hein, pou nou pé sa fè apèl a moun ki lé fè don, moun ki lé parené, moun ki lé patnè adan, sponsor, mécénat, tout bagay, wè. Vwala, zot pé voyé pwopozision anlè mail la kowòdinasion ki sé lacoordination.laronnebelair, donc sans les accents graves là, @gmail.com. Donk, tout moun ki trapé an lanvi patisipé, ne serait-ce que bénévolement, ne serait-ce que économiquement, financièrement, ou bien par des prestations matérielles, zòt pé rapwoché kò zòt di la kowòdinasyon Lawonn Bèlè, pou zòt pé sa é ba bèlè-a an pal épi fè travay-la vansé. Mésaj-la pasé, é la kowòdinasyon ni an niméwo téléfòn osi ou pa ? Alò, nou ni konbyen niméwo téléfòn ? Yonn ka réponn. Chak moun-lan ni an niméwo téléfòn, mé nou ké pran ta kowòdonatè-a. Alò, ta mwen an, sé le 0696 30 33 77. Donk, sé sa. Nou ka byen présizé, sé dan le kad di kowòdinasyon, sé pa... Alò, adan lé aksyon nou ni pou nou mennen, i ni an aksyon, sé an aksyon nou ka érité di lé komité ki té za la, ki té za koumansé, sé lonè rèspé. Sé pòté lonè rèspé ba lé ansyen, pòté lonè rèspé ba sa ki za pòté, sa ki za pati, sa ki ka djoubatjé aktyèlman dan lé asosyasyon, déwò lé asosyasyon, pou répètoryé yo, pou nou ni non yo, pou nou sav sé ki moun, pou nou pé sa ni an istorik dè kisa yo fè. É donk, sa té ké entérésan ke sa sé yonn adan lé zaks travay, sa nou pou fè adan lé dé lanné-a, rivé répètoryé, anfen, kontinyé répètoryé, épi pétèt travay asou dé vidéo, ni dé pwodiksyon, épi lé moun-sa, pou nou pé sa archivé sa, pou nou pé sa viré fè transmèt lakonésans. Bèl pasaj. Otreman di, chak asosyasyon ka ba zòt an dosyé kèlkonk, épi dé pwojé an kou, et cetera. Si té ka ba an kotizasyon, té ka bon osi. Wi, mwen pansé a sa osi. Mé éfèktivman, mé adan sa asosyasyon, fòdé ou ni moun ka métrizé lé nouvèl tèknoloji osi, fòdé tout sé bagay-la, fòdé ou ni dé zéléman, oubyen ou ka ba yo an référan. Si yo pa sa fè'y, ou ka ba yo o nivo menm. Mikwo a Michel, wi, wi. O nivo de la kowòdinasyon, fòdé ni an moun ki kapab sentétizé tousa, pran sé dosyé-a, épi fè'y ba yo osi. Alò, adan wòl nou osi, nou ni a alé chèché lé konpétans la yo yé. Adan lé manmay bèlè, i ni dé moun ki, pa métyé yo, pa aktivité yo, pa mannyè yo, yo sa fè dé bagay. I ni dé moun ki ka métrizé lé rézo sosyo, i ni dé moun ki ka métrizé lenfòmatik, i ni dé moun ki ka métrizé la kontabilité, i ni dé moun ki ka métrizé la menuiserie. Kominikasyon, sa sé dé zaks travay sipè enpòtan. Donk, fodé nou rèsansé kapasité nou. Adan moun bèlè, ki konpétans nou ni? Sèvi lé konpétans-tala, évantyèlman kowòdoné, ritrouvé konpétans-tala, mété a dispozisyon dé zòt asosyasyon pou ke lansanm bèlè Matinik évolyé adan bon sans. Fòk sav ke lè ou ka dansé bèlè, fòk ou ni an konésans, ou pé ni an èkspètiz adan bagay, mé fòk ou ni an konésans adan tout bagay-la. Spésialis chak tibwa. Paske lè boug-la ka jwé tibwa, lè i ka jwé tanbou-a, fòk i konnèt dansé-a. A wi, wi, wi. Fòk i konnèt chanté-a. Fòk i sa sipòté'y la. Si tibwa-a pa an zafè'y, bon, tanbou-a an mannyè, dansé-a an mannyè, sa di ke a la limit, an bagay ki èkstraòdinè adan bèlè-a, sé ke pèsonn pa ka menyen pèsonn, mé tout moun an kominyon épi tout moun, ikonpri lasistans. Sé trè enpòtan sa, la, wè, wè. Menm pèp-la ka gadé a, sé moun-an. É sé sa, é sé la ke nou ka pèd an dimansyon spirityèl. Mé sé sa i té ka di a osi. Mé sé sa, donk. Tu as l'effet de transe osi ki, ni moun ki karéman, annou pran tan, é kan nou té ka palé de rékonsilyé kò nou, sé adan sans-tala. Annou rékonsilyé kò nou épi tout valè sa nou ni o nivo bèlè-a. É fòk sav ke éfèktivman, é mwen ka rivini a lèkspéryans Christian. Mwen osi, mwen ni lokazyon fè dé zanimasyon o nivo skolè, é ou ka rann kò'w kont ke lè ti manmay-la ka apréyandé titak myé kowòdinasyon, i ka dévlopé lèspri, i ka dévlopé lékout, paske kan ou ka dansé bèlè, fòk ou gadé, fòk ou kouté, fòk ou sézi, fòk ou ni an nosyon de lèspas, é ti bagay-la ka alé pi byen apré. Donk, fòk nou... Donc, tu as des notions de psychomotricité également. Ah ouais. Forcément. Ah ouais, ouais. Donk, au-delà de l'aspect purement dansé, ni anlo bagay dèyè sa. É fòk nou réapropriyé kò nou kon sa. É sé pou sa ke o nivo nouvo komité la kowòdinasyon, tou sa Thierry dévlopé a, sé an sans-tala nou lé alé. Annou fè lapè épi kò nou. Mwen pa babiyé épi pèsonn, mé sé sa. Sétadi ke fòk nou pran konsyans ke éléman-tala, sé bwa, sé nati, lapo-a, sé nati, kòd-la, tou sa ki la, sé nati. Sé lavi-a ki la. É manniè ou ka karésé tanbou-a, sé manniè i ka rimèt ou son, é sé sa ki enpòtan. Donk, i ni an kominyon ka fèt, é sa, sé o nivo bèlè-a, nou ka pansé ke fòk nou alé an sans-tala. Mé sé léléman, la tu évoques l'élément. Wi. Alò, mwen ka di an bagay. Mwen di zòt mwen antré 2 zan asou an bitasyon. Papa mwen té koumandè, i pa té lé nou kouté tanbou. Mé yo té ka antréné pou lé fèt patwonal. Donk, mwen ka pran kayé, mwen dislèksik lékòl. Donk, mwen ka pran kayé lison mwen, jéografi épi istwa. Pou mwen kouté tanbou. Pandan yo ka bat tanbou, mwen ka sòti anba véranda, mwen ka kouté. Sé pou sa, jik jòdi, mwen fè an istwa é jéografi, é man rivé ékri tout istwa péyi, prèsk tout istwa péyi mwen, gras a tanbou, asou bitasyon. Sé sa. Trè enpòtan, sa, la. Wè, wè. Bravo, mésyé. I rété nou 4 minit avan nou bout émisyon-tala. Ankò an fwa, mèsi ba émisyon-tala, épi dé manmay man anvi rimèsyé, paske gras a yo si nou la pratikman tou lé 15 jou, misyé Dru, pa ègzanp, Ablana, é tout sé manmay-la ki trouvé le moyen ke nou kolonizé Matinik la prèmyè lè vandrèdi. Wè, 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 wè. Non, mé sé trè enpòtan, sa, bèlè-a. Mé pa kont, mwen té ké anvi sav, mis à part être trésorier ou sékrétè dan asosyasyon, an minit, ki wòl madanm-lan andidan bèlè-a, mis à part dansé ? Sé enpòtan, sa. Kapital. Wè. Non, menèz, menèz. Non, yo dansèz, yo... Ah, des meneuses de revue. Non, yo ka chanté. Yo pé èt chantèz. An fèt, bon, mwen dansèz prensipalman. Mwen dansèz prensipalman. Sylvia osi, nou sé dé danm bèlè. É adan bèlè-a, mé nou pé fè lavwa dèyè. Ni dé madanm ki o tibwa, ni dé madanm ka jwé tanbou. Ah, donk, ka fè manjé osi. Aktyèlman, nou adan an sosyété, nou adan an sosyété, donk, sèl bagay ke nou pa ka fè, mé bon, ke nou pé amné a fè par la force des choses, sé pran laplas kavalyé adan karé bèlè-a. Ah. Si pa ni nonm. Pa ni nonm. Sa ka fèt. Sa ka fèt. Mé non, mé mwen ka di sa, sé paske sé an bagay ke nou ka rigrété. Nou ka rigrété paske ni an pwoblèm adan bèlè-a, sé ke lé kavalyé ka lésé byen souvan é two souvan laplas-la vid. Donk, kòm lanati horreur du vide, lé madanm-lan ka pran. É nou adan an pwoblématik sosyétal. Sé ke nonm pou rété a laplas yo adan karé bèlè-a. Dapré mwen. Voilà. Donk sé, é sa an fè. Adan, enfin, le bèlè, c'est, il y a une énergie. Donc, comme il disait tout à l'heure, comme Yvon disait tout à l'heure, et Christian, si tout est en axe, il y a une énergie qui se dégage. Donc, une femme ne peut pas danser avec une femme. Il y a pas de sens. Et c'est là, justement, le rôle de la coordination. Il faut qu'on travaille pour redonner un sens, pour ne pas perdre ce sens. Parce que quand tu fais une montée au tambour, t'as un cavalier, il y a un sens. C'est pas juste un homme qui danse avec une dame. Il y a une communion, il y a une communication, voilà. Il y a le tambour, on est en communion avec le tambouyer, avec le tibwa, avec la voix, c'est une énergie. C'est fusionnel, quoi. Voilà. Donc, il y a un manque de danseurs, si je comprends bien. Ah ben, c'est un petit peu ça, il faut pas dire qu'il y a un manque. Il y a des danseurs. Bon, en majorité, nous, les femmes, nous sommes plus nombreuses, même, mais il y a des danseurs bèlè. Ça nous arrive d'arriver dans les soirées bèlè où il y a des cavaliers. Mais il faut déjà, bon, les organisateurs de soirées bèlè, il faut qu'on remette les choses, faut pas qu'on perde ces choses. Il faut pas organiser une soirée bèlè comme ça. Il faut mettre les choses en place, aller chercher les cavaliers puisqu'ils sont là. Donc, trè enpòtan ke ou di, an fanm pé pa ranplasé an kavalyé. Mais non. An danm bèlè pé pa. Il y a pas de sens, ça perd son sens. Paske sa sé lé zansyen, mwen ka di sa sou kouvè de feu Édouard Grivalier. Mannyè an nonm ka dansé, sé pa menm stil-la ke an danm bèlè ka dansé. Malérèzman, sa mwen ka, paske mwen ka jwé tanbou, délè mwen ka wè dé nonm ka dansé, mé ka dansé kon di, yo ni kòman fanm-lan. É défen Édouard toujou di nou, adan Wapa, ke nonm pa ka brennen lè yo ka dansé bèlè. Yo ka dansé épi kwis yo, épi bout zòtèy yo, épi bra yo, mé yo pa ka mouliné kon sé madanm-lan ka fè. Non, yo pa ni dwa fè lafou. Hein ? Non, mé sa, misyé Sira, chak lè i ka tounen bagay an dérizyon. Wè sa. Wè, wè. Donk, fò vini Tivoli. Ba, mwen ké vini, mwen ké vini. Mété tèt ou an plas. Kon di Yvon, sa ka ranjé anlo bagay andidan kò'w. An nou sa fè pou konba, wala, non, mwen si sa. Non, sa, non, wi. Alò, pou alé, vréman. Alé, nou ni an minit pou nou fini an mizik. An minit. Pou alé vréman an sans bèlè, alé bèlè-a, sétadi k'aprézan yo ka révandiké la parité, mé andan bèlè-a, sé nòmal. I ni otan nonm ki fanm, sé aprézan nou ka pèd bagay-la. Lalwa ka oblijé ke, mé adan bèlè-a, sé té déja an bagay ki té ja ka ègzisté. Bèlè-a avangardis. Bèlè-a avangardis. É fòk nou pran konsyans de tou sa. Manman mwen di mwen pa mayé, yo.